Amangboru Raja Sitorus. Singkop do masuk pengantin, boha amangboru, tauduti ma. Na uli raja nami, dos ma rohanta raja bolon, tauduti ma ulaonta. Atau pernah kira kupasahat hami ma tu amangboru. Undul ma hita, aji huta. Duduk, pengantin juga duduk aja. Boru nami. Laos turun ma hita, ro ma hita, ro ma hita. Asa taboto ro ma amangborunta Raja Sitorus. Di hita hasuhuton bolon. Hasuhuton. Asa tu toru, mijur ma hita tu toru. Tuson ma hita, tuson. Naeng ro raja ni amangborunta Raja Sitorus laho pasangaphon hita. Boru nami, asa buat hamu tudu-tudu sipanganon nami. Tuson ma hita. Buat hamu tuson tudu-tudu sipanganon. Laos sude hita hasuhuton, tuson. Bona ni hasuhuton. Tapahombar ma tuson, amangborunta Raja Sitorus, laho pasahathon tudu-tudu sipanganon ate, boto hita. Atau salah surat ate. Tapasahat. Olo boi amangboru, buka hamu ma jo nian. Boru nami, boru nami. Guys, ini pengantin kita hari ini, pengantin kita Flores, Flores dari orang Batak. Mauliate ma tutu jumolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Tangkas di ari na uli di bulan na denggan on di parnangkok ni mata ni ari on. I ma di naung taruli las ni roha hita raja nami di naung tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon ni anakkonta i sian jolo ni huria i marhite naposona. Di las ni roha nami raja nami, ro do hami mandapothon raja i pasahathon tudu-tudu ni sipanganon na marsaudara, dalan nami pasangaphon raja i. Raja nami, molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, dohonon nami ma antong songon nidok ni situa-tua, saset tingki ma sigompa, holom baen lais ni ruma. Molo tung songon i be raja nami na boi tarbahen hami pasangaphon raja i, las ma roha ni raja i. Mauliate ma raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru. Nunga tung tangkas dipasahat hamu tu jolo nami, tu jolo nami, tudu-tudu sipanganon masak na marsaudara. Hami pe sian hula-hulamuna na di parmusik, pasahaton nami ma tu hamu dengke simudurudur. Mauliate raja nami. Tajalo, tajalo. Tajalo. Ini dengke simudurudur. Dari parboru kepada paranak. Di hamu raja ni amangboru nami Raja Sitorus. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari on, di ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha marhite pandohan ni Amanta na martua Debata. Tangkas do dipasahat hamu hami marhite tumpul sipanganon masak, i ma di na marsaudara raja ni amangboru. Asa on pe, ro ma antong hami raja ni hulahula, raja ni parhusip, laho pasahathon dengke simudurudur, dengke tio, dengke sari. Asa udur-udur ma antong saluhutna hamu parompuan ni amangboru nami, udur-udur. Tio ma mual tio, tao bunga, sahat ma na uli, sahat na denggan, hamu saluhutna parompuan ni amangboru nami. Tio ma torus, i ma somba golang-golang pangarahutna. Molo songon on pe dengke sitio-tio, dengke simudurudur pasahat hami raja ni hulahula tu hamuna Raja Sitorus, uli jala las ma roha manjalo, Amanta Debata ma manggohi. Tajalang ma, tajalang ma, tajalang ma. Tambah singkop. Isi ma, isi ma, isi ma. Ini orang tua pengantin dari Flores, datang langsung dari NTT. Mauliate ma raja nami, didok roha nami, tauduti ma raja nami tu na marsipanganon ma raja bolon. Terus, ayo coba tatangkasi ma jolo. Boha, adong dope na so dapot sipanganon? Tarlumobi di hulahula dohot angka tulang na huboan hami. Hulahula sian paranak, hulahula sian parboru. Nunga sude dapotan. Asa dibaen tangiang. Nunga be. Antong mauliate ma. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe raja nami. Tangkas do di ulaonta di bagasan sadari on. Boha amangboru, ala hamu na patupahon. Na roha nami, hamu ma na mambilang tangiang, dos ma. Gabe, gabe raja nami. Uli ma i pandohan ni raja i, ala hami do tutu raja nami na patupahon. Uli ma roha ni raja i, hami ma ianggo na mambilang tangiang raja nami ate. Jadi mauliate ma, songon i nang di parhobas nami sahali nai marpanangkasi hami dohot di sude hita. Atik tung adong dope na so sahat sipanganon. Andorang so dibilang tangiang. Maris be sude. Mauliate ma. Antong martangiang ma hita. Asa marsipanganon hita, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami parasi roha jala pardenggan basa. Debatanami situtu do Ho ale Tuhan na hupuji jala husomba hami Ho marhitehite Anak haholongan ni roham Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tung di bagasan unduk dohot serep ni roha manang na basa marsomba marsinggak hami tu adopanmu. Pasahathon hamauliateon ni rohanami di naung tangkas hupangkilalahon hami asi dohot holong ni roham na mangaramoti pardalanan ni ngolunami ale Tuhan sian ari naung salpu sahat ro di partingkian na uli on. I ma di naung taruli hami ale Tuhan las ni roha di naung tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon ni anakkonnami sian tonga ni huria i marhitehite naposom. Laos i do elek-elek dohot pangidoannami tu Ho Amang na basa. Asa pasupasu na jinalo ni anakkonnami gabe pasupasu gabe tong i di nasida gabe sada keluarga sibuat tua, keluarga sibuat sangap i anakkonnami di tongatonganami saluhutna. Naeng udutannami dope ale Tuhan dung simpul pamasumasuon i sian tonga ni huria. I ma adat ni sihabatahonnami na hurajumi hami ale Tuhan na so maralo tu patimmi. Dongani hami ale Tuhan mangulahon i, asa anggiat mangkorhon sangap i di goarmu na badia i mardalan uli dohot denggan. On pe ale Amang na basa naeng mangalap gogo ma hami marhite sipanganon na pinarade ni hasuhutonnami. Pasupasu ma i ale Tuhan asa tumpak tau sibuk tau gogo i tu pamatangnami. Mangkorhon gogo na imbaru di na mamuji huhut pasangaphon goarmu na badia i. Angkup ni i ale Tuhan pardosa na godang do hami di ngolunami badia do ianggo Ho. Alani i urasi hami ale Tuhan sian dosa dohot pangalaosionnami. Asa tama hami ale Tuhan di pasupasu na naeng sipasahatonmu dope tu hami ganup. Jalo ma tangiangnami on ale Tuhan. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Hata ni sipanganon rajanami, sititik ma sigompa, hodong baen lais ni ruma. Molo tung songon i pe na tarpatupa ni hasuhutonnami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Marsipanganon ma hita rajanami. Di hita na marhahamaranggi Toga Parhusip dohot boru. Tarlumobi dongan sahuta. Oke guys, kami mau makan dulu ya guys. Nanti kita lanjut acara. Terima kasih sudah menyaksikan acara kami. Selamat siang. Manjalo ma hita disi ate.